Hain hArdranganna bhfuil sibh gomach de fáilte róbhaiste físe an Ceacht Gaeilge díobh agus témanú a chomá. Meas sibh cén téma a fiocadh mé díobh inniu. An dhéana mé éad libh ní dhéana. Tá éadaí déanta agam nach bhfuil an amsir ní dhéana mé an amsir libh. Tá an amsir déanta agam hána hain. Cad eile tá fáca, tá an telefís fáca, níarna mé sin go fóil. Cad eile tá fáca, rinne mé ócáidí speisialta. Tá sagam ghfuil an cén sin déanta agam agus déanta agam gomá. Ach, óké, chuir mé sibh ar an ólas. Fiocadh mé ceann inniu a bheith sibh a lug sásta leis. Se. Jeanann sibh seo go minic í náilimh, í máile ácha an rí, chomá, chéan sibh le gáirde, scátí, chéan sibh le dismóirí, agus an rud atá rinn sin agam ná Siopadóireacht. Sin an téma rán mé inniu díobh Siopadóireacht. Agus tá pleanáidin agam díobh tá mai ceappa agus raithim mé ó thús go dearra agus le cúnamh dé fannaigh sibh lom. Tá rial a bháin ag baint leis seo. Déanann mé iarracht gan béarla úsáid. Ba sé crua a déanann mé mo cheach níl díobh. So Gaeilge ó thús go dearra. Óké, ar nóta sin tá spáin mé seanachal nua díobh. Beidir na bhfuil sé nua. Ach tá spáin mé ceann díobh rénos. Ban go bheice sibh. Tá sé mar fápar agam. Scríb mé an seanachal í le dúchtdómh a chur mé highlighter is dócha gorum síos ar ríis. So an rud is anamh is iontach. An rud is anamh is iontach. Cad is bríle sin. Now, ní leabhar ói mé béarla a chuir mé an abart seo sús díobh agus is féidir libh an mínú a léamh sibh féin. Sin an seanachal as béarla. No. Níor leabhar mé éon ocail béarla ach thug mé cáirde bhí an am céine. Right, plán agam. Cas mé seo timpeall go bhecinn sibh. Seo focail nua díobh so anamh. Tá go minic ar ólas agah. Téim ar scoil go minic nó téim ag tréáil go minic. Seoch an mallart sin ocail sin cosúil le mór agus beag, dubh agus bán, minic agus an mallart sin ná anamh. An dtuigeann sibh mé? An rud is anamh is iontach. Well, úsáid méid ná seo chuir méid an seanachal in úsáid más maithlah. Mar hapla an tar scoile, cad tá go má faoin tar scoile? Well, ní tharlaíonn siad go minic a bhúnseoir agus an rud is anamh is iontach. Okay. An bhúnseoir ríis. A fóiste. Ba an lá spórt agah an bárach. An bhfuil sketchimíní ormh. Bhúnseoir ar nóid tá sketchimíní or in. Mar an rud is anamh is iontach. Tuigim a fáiste gur magah. A fáiste. Beidir go raithimid ag Siopadóireacht í díals le gáirde mórach. Cad cheapan sibh? Ína riar a bhúnseoir? Bheith sé sin arás mar an rud is anamh is iontach. Ní tharlaíonn sé sin go minic. Well, mas maithlah sin an seanachal díobh an rud is anamh is iontach agus cosú leis an bhís an Gaeilge seo ní dhéanann mé ceann díobh is dócha gath lá. So an rud is anamh is iontach. A rénos, bog mé rá agus múni mé beagán gramadí díobh. Now, mar ecann sibh an gramadach atá agam an seo díobh nó, but tá si bunaí faoi Siopadóireacht. Tá Siopadóireacht wach. Now, chuann tú héite seach an sin mar gúirt fi mar seo focail baninch gannach cosú le tá mé gur smíanamh fuinneog mhór. A dtuigeann tá mé cad eile a bhéon úsáid agam bróg. Bróg bheag BH. Well, rénos, tá Siopadóireacht wa sa chathair. Sa chathair, chathair na Gaillimhe, chathair New York, New Áireach, Paris, London, is chathaircha iad a lug. Mar sin, tá siopa wa sa chathair. Mac go leor, leis an H, sin an gramadach, punt sé dó. Is maithlumm a bheith ag Siopadóireacht. Now, scríb mé seo mar is minic nach gloisian tú an a bheith an sin. Gloisian tú go minic. Is maithlumm ag Siopadóireacht. Ach, tá sé táta go méachan a bheith lá sean. Is maithlumm a bheith ag Siopadóireacht. Mac go leor, ar dóg san air? Okay, punt sé 3, lena mé rá.
No, tá camera beag in action sin. Ja, agus is dearí tá sin níos fearr. Tá ionad siopadóireachta sa bhaile. Agus dúna me seo go bheice sibh cad is ionad siopadóireachta an. Sin ionad siopadóireachta ináileamh. Sin ceneile tá go leor cinach gá an is matlam an cen sin. Wow. No si go deas. Sin cen olmhór. Níl an cen sin ináileamh an bhfuil. Bailíocha clí atá me ceapa. Seo ceneile cáil an cen sin site. Ní atníonn mé an cen sin ach an airad. A réós tuigeann sibh mé. Tá i gceiste gom. Tá ionad siopadóireachta sa bhaile. Cathair sin cosúil le Gaillimh nó baile átha clí nó Corcaigh nó Nua-Amhraidh nó Páras nó London. Baile sin cathair níos mó cosúil le baile átha an rí. Sin baile. Túm sin baile. Baile luch ria sin baile. Nigann mé? Tá ionad siopadóireachta sa bhaile. An bhfuil ionad siopadóireachta an seo sa bhaile? Well, sin ceiste go bhanis. Tá ionad siopadóireachta an nóníl. Ceanna ceathair. Bhí an tonad siopadóireachta dúnta. Seo an tonad agus cuireann an tí ribh an sin tí ribh cosúil le an túil. Úl is matlam úla. Úl a an túil. Bhí an tonad siopadóireachta dúnta. Mac go leor an bhecinn sibh sin inis. Tásúil an bhfuil sé sin soilir díobh. Tá siopadóireacht wa sa chathair héit an sin thomá mar gealar an sa. Is matlam a bheith ag siopadóireacht. Tá ionad siopadóireachta sa bhaile cuireann sa héit is seán sin freisin. Bhí an tonad siopadóireachta dúnta. Agus sin an tonad siopadóireachta go chuirde marrá. An bhfuil an tonad siopadóireachta sin oscailte a dúnta tá sé oscailte mar fecinn customary. An ceann seo an bhfuil an tonad siopadóireachta sin oscailte a dúnta oscailte mar fecinn customary thomá. An ceann seo Jack rá. Béidir go an ceann sin dúnta. A rénos. Ní rá sé sin rochón an rá. Ní rá an éoncar. Well, a fáistí bog hí mé a ráid díobh le beaganín le hóireachta. Se le hóireachta. Fáin go bheice sibh. Tháinig mé ar seo sa bhaile. Well, ar séad an si. Now, Marnie Gallagher a scríbhe agus Peter Donnelly a bhaise. Tá siad anmha. Mar gúirte mar tá rólas agah hana héin is í áin í glén an túidir fearlam a déanann siad an obair an péire atá i gceist an seo chumá sa leabhar seo. An nathair agus na spéiclí. I gcónaí agus tú ag léamh písa nua bíad highlighter agasa agus piúcamach an Gaeilge nua nó an Gaeilge a bheith gomach a bheith rólas agasa agus tú ag scríomh tú hain. So tá mé an seo, tá mé cosúil le íoscrail am a slat íoscreachta agus piúci mé amach, piúci nó ranói mé amach na focail a bhaid áisiúldum, a bhaid bechod mar áisiúldum áit éigen eile. So mar ecinn sibh na cabbaidéal, go deasí seo ag gáil cabbaidéal, ja? Cabbaidéal a héana dó 3 cethir agus a 5. OK. Cabbaidéal a héin. Maidin hathair na bhí an. Bhí mámi agus daddy ag dul ag siopadóireacht sa bhaile mór, sa bhaile. An bhecinn sibh sin bhaile mór. Bhí mámó agus dadó taca chun ara a thabhairt do na páistí. Sló an léibhar sa muireann nuair bhí mámi agus daddy ag imacht. Tásúil agam go mbeidh lá deasagah. Agus ná déananig í dearmad millseán a thabhairt thugann ar sa cónal. Ní rá éon ricfásta agin ar sa muireann le mamó. Ó, chréitear ar sa mamó. Má mí ar nachna ceart? Tá. Ó, chréitear ar sa mamó. Ní rá éon ricfásta agah fós is teach le hí sa chistan. Tamil in ia is even an ceann sin. Tamil in ia sin. Tamil in ia sin hói si a cheann amach an doras. Hói. Hói. Sin ceann deas amach. Tamil in ia sin hói si sin chuir. Chuir si ceann amach an doras. A bhuireann a chonil tá an bricfásta ar an murd ar siise. Hí na páistí chun báird. Is maithlam sin chun báird. An dingin siad mé?
hí siad ag an murd, hí na páisi hun báird. A ha bhámar sa murn, ní éitin é siocha ihe. Ní éitin. Sin ní féidirlum é siocha ihe. Is é siochan rud a thugmid le hiche do chócó an madra. Ó, go bhór dí arn sa mamó. Seans go bhfuil an ceart agat, tá mo spéclí cáilte agam, agus ní féidirlum éon rud a eáil gan iad. Tám hó cuiach le gandal, sin níl sin an éon rud a eáil. Tá a spéclí cáilte cí. Cuiach le gandal, tám é hó tógmén rud a lug, tám hó cuiach le gandal. Sin féic, cuiach, ó níl mín an éon rud eáil, cóil mo spéclí tám é hó cuiach le gandal. Digan sin mé? Flees cónal a maith góra. Woof woof ar sin, woof woof. Sin bríthir jask, jas fleesk. Now, Jenny me lachan eile díobh. Golóir Gaeilge an sin tá sé sever, Mamo bocht, níl spéc leci, cheap sí gró cocoa pops eci, a bí a madra bhí eci, agus tá sí taréis bála mór le bí a madra a chóirt do na páistí. Mamo bocht. Mamo vocht. Is beag lá nach galan sí rud éigen, chuir sí a fáinne pósta uair amháin, a chuir mar a chail sí a fáinne pósta uair amháin agus fuair cónal istí sa bhála anraí fecinn sibh sin fáinne pósta, sin cenúdí Beidir. Uair eile chail sí a thuaradóir, fecinn sibh úradóir mamo, Beidir gur an cen sin. Urador, her watch a hurador, his watch a urador, agus fuair muirniste ina cáca lá brethe é. Uair eile fós, chail sí a hata, tréis do chonal agus do bhuireann an lá a chahabh á chuardach be é cócó a fuair é. Féic, Mamo bocht. So fáic minn sin é mar tá golóir an mar chuirt me. Raim is siaranis ar a méid a dólamar le chéile, tamil in a sin, sin brise, tócan brise, ok, tamil in a sin, rip mé ar squel. No, bhí mé gobar snufic agus tamil in a sin, hosi mé ag imirt pelle. No, Beidir, bhí mé gléibh leabhar agus tamil in a sin, hui mé ag Siopadóireacht. Hoi, sin chur, mas matliv. Hoi mé me chean amachchan doras, no, hoi mé me láv, isteach sa cháca, no, and digan si mé hoi. Ma sibh, chun báird, bhí ocras an dain orm, rip mé go dtí an chiistin agus hí mé chun báird. No bhí sé am scuile agus hí mé chun báird. Dúirt mé leis an múnseoir, ní éitin é sinna dhéanamh tá sé róheachar únseoir. Go bhór a dtí oran ar sa múnseoir. Catáir siúil an seo. Tám hócaic, ó. Chal mé ma highlighter. A tám hó cuiach le gandal. Ná djin gí dearmdar sin hó cuiach, ó, ní mí an éon deáil, ó, chorág mé ríise, hó cuiach le gandal. Aber gé mata mé, hó cuiach le gandal, agus feice sibh an seoché. Tám hó cuiach le gandal, fléasc sin, fléasc sé maith gára, nó fléasc sé maith cuine, nó fléasc sé maith. Má sibh cadile tá an seoch, cadile damsí mé díobh, le chéile, fáinne pósta, fan go bheice sibh tá fáinne pósta agamsa, an bhecinn sibh seo, fan go bheice sibh ná, an bhecinn sibh sin. Yep, sin fáinne pósta. Ach mar recinn sibh, ní léon seód ar, seód, yeah, ní léon seód, ní chahan fear seóda. Fáinne pósta. Úradóir, se, an bhecinn sibh úradóir, Mamo, glítar a thuaradóir, chail sí a thuaradóir agus an seo chuardach. Ní maithlam a bheith ag cuardach. Ní maithlam na páisí bheith ag cuardach a an aird is socha. A scatí bínar an a bheith ag cuardach I gcóir stuff. Well, sin é, fáice mé an le thuairt mar sin. Mar, bhí golóir an, ará, agus siúr mé faoi a ríis an seachtain seo thugin. Anis, bogci mé rá agus, scríb mé sí seo díreach nach níon an dearmad
Díomh an folklór nua dóla mé sa leabhar. Cuéic le gandal. Tá mé thó cuéic le gandal agus bhíní mé sin díomh nuair a mín tú ná éon de eáil. Bhí Scotchy sin inis agus a ríis sin focaláilinn Scotchy. Scotchy bí mé thó cuéic le gandal. An cean seo. Bhí mé géirí seach a bhúnú níos túisce. Ná, a chailní blóhanna, tá blóhanna an ceart go leor. A han mé sibhan an a bunch of flowers are all. Cén chu dhéar sin Coróg blóhanna, se. Agus níos móna ceanháin ó coróga blóhanna. Well a rénos. Ní bhúr mé coróg blóhanna a riomh. Ní bhúr. Cheanní mé coróg blóhanna do a bhain céile láile le Valentín. Is maith le hí blóhanna. So sin focanúdí fa ma féic ná djin dearmad ar sin dom coróg blóhanna. Má sibh. Coróg blóhanna. Táisc ná túrisc. Tá sé sin beaggan ín Jackar. Níor tháinig mé ar an bhrás a sin go fóil sa leabhar a ba sé an teachann se thugann sin. Nuair bhíonn sé an Jackar teachta rud. An dtuigeann mé béidir gúil an rud cáilte gut ná na bhfuil tú ná eáil agus is féidir leat a rán sin. Chúrda mé an seach agus an siúd ait ní rá táisc ná túrisc ar. Mar hampla fanga bheice mé seach má fian, ok? Tá sé an descan is. No? An bheice éon duine má fiann. Fanga bheice mé. Cámas mé spécli. Tá mé thó cuéic le gandal Scotchy. Ok. Tarla mé cuardach. Bhfuil si le feicáil ar an desk níl táisc ná túrisc ar má fiann. An bhaca éon duine highlighter pen luí. Fanga bheice mar a chuirt mé. An frása nua. Níl táisc ná túrisc ar má fiann ar an desk a béidir gur hit sé ar an urlár. Agus is an sin atá sé. Má fiann buchas tú dia, má fiann tá sé agam a ríis. Leanna mé rá, ní éitan é a dhéanamh. Sin nuair bhín béidir som Jackar agat sa wata nó béidir rhains le chóireachta Jackar a déanamh agus le do bhúnseoir. A dtuigeann mé nó obair timpeall an sí, obair chiisteanna agus détarrá le do bhúnseoir nó le do bhain. Ní éitan é dhéanamh. Bhí sé róheacar. nó Dinnéir sa scéil sin feici tú an teachtain seo thugan tá gan mamó maith le stofdómh agus an freigra thugna páiste Gino. Mamó, tá sé sin go donna. Ní éitan é éiche. Agus tagann sí maith le níle sagm le bainne searamh, ní bainne úrdómh agus deir siad, wamo, ní éitan é a ól. An dtuigeann mé tá sé áisiúil, bhfuil ní éitan sin ní féidir íon ar ire. Leanna mé rá go bheice me. Ok, now, clé an seo. Rinne me seo tíomh chomá. Is iad seo fan go bheice sibh a fáistí. Yes, is iad seo frásaí ó bhéal as béarla a an rud a rinne mé ná chur mé Gaeilge orthu ónas go mé sibh an béidir córa bhirte a scríomh lena frásaí nua. So fiúch mé amach in the beginning sin ag an tús as Gaeilge ag an tús fiúch mé amach remember when an gcuimhin leat nuair sin don't I just remember it is lumas cuimhin agus fiúch mé amach wait until you hear fan go gleisi tú agus cadal a rinne mé an focail seo sin an béarla agus an Gaeilge de sin ó lehan agus seo an béarla an bheiceann sibh an béarla an sin agus an Gaeilge de sin ó caol mac go leor agus ag an deire fiúch mín cén sin díomh agus an Gaeilge tá ar sin ó ag an deire. Now, mar ecan sibh, bhí galóir stuff eile a hasty wim na frásaí seo a bhúna díomh. Arís. Ag an tús. An cuimhin leat. Don't I just? Is lumas cuimhin.
Wait until you hear. Fan go glushi tú. Can seo wide, lehan, skinny, quail, agus at the end, egg an jera. Egg an jera. Well, scríb me scéal beag díobh an seo. Go bhfeiceann sibh go bhfuil gurs féidir le na fráide sin a úsáid chun obair bhirte nó más maithlamh chun córa bhirte a chuma. Now, chuir me seo le héal go hána tapa. Bhí sibh se níos fearr tá mé capad ag déanamh seo. Ní rá mé a géirí sampla a thuirtíomh, a haspáin sibh. So cas mé an camera timp go bhfeiceann sibh. Seo Maria. Is í Maria character bháin sa chóra seo agus sa Chloe an. Is í Chloe, Cara, Maria. Tá Maria an arís agus feici tú Chloe an seo agus Maria. So tosíonn Maria cant. Agus an chéim a bhanan le seo arís nó lá Siopadóireachta. An bheiceann tú sibh an éig an jera, lá Siopadóireachta sin puinte gramadaí díobh. Arénos, tosí Maria. Hui mé go pennies in é. Ag an tús, sin fráid a dóil me second hin. Ag an tús, bhí sé ar insin agam, sin fráid a áilíonn, bhí sé ar insin agam. Bhí sé, agus chuir me cámóg an seo. Cámóg, bhí sé ar insin agam, seacéad buí a cheannach. Ag an jera, cheannaí mé bór dubh. Bór sin sort gansaí dubh, rud a chachan tú de lámh agus ar do gréim. An digann sibh mé bór. Cos le gansaí bór dubh. Chloe. An cuimhin leat an bór áilíonn bán a bhí an teachtain seo caite. An cuimhin leat, an cuimhin libh sin? Yeah, an cuimhin leat féic bhí sé an seo agam. An cuimhin leat. Remember when, or do you remember? An cuimhin leat an bór áilíonn bán a bhí an teachtain seo caite. An rá sé fós an, hahan sé go mórlam ag an am. Bhí sé chó jazz, hahan sé lum. Maria. Islam is cuimhin. Islam is cuimhin. An cuimhin leat sin. Islam is cuimhin. Don't I just. Islam is cuimhin. Islam is cuimhin. Á jinnigí jarmad ar sin. Islam is cuimhin. Ach, bhí sé imiche. Bhí bór dearg gan in é a bhí ró lehan. Ró lehan. Ró bheag. Tugann cad is ró an ró. Ró lehan. Bhí sé ró lehan. Bhí sé ró lehan. Bhí sé ró lehan. An gansaí dearg, nó an bór dearg an in é a bhí ró lehan. Agus chonig mé cean glas a bhí ró chvéil. Ró chvéil. Sin puinte eile díobh, ró chvéil. An bheiceann sibh ró chvéil an seo? Chvéil. Tugann sibh sin? So, Islam is cuimhin, a bhí sé imiche. Bhí bór dearg an in é bhí ró lehan, agus chonig mé cean glas a bhí ró chvéil. Is mór an trua. Go raibh an cean bán imiche. Is mór is trua. Is mór an trua. Sin Cloiseann si bhé mo gá. Is mór an trua. Go raibh an cean bán imiche. Bhí mo húil ar. Cén dochar. Cén dochar. Sin is cuma. Is cuma. Cén dochar. Maria, fan go gleisi tú faoi síle. Agus leanann siad ará a cansinn sin faoi rodile. Fan go gleisi tú faoi síle. So, rís, an tús. Maria, hui mé go pennies in é. Ag an tús, bhí sé ar insin agam seacéad buí a cheannach. Ag an jera cheannaí mé bór dubh. Chloe. An cuimhin leat an bór áilíonn bán a bhí an teachtain seo caite. An nó sé fós an. Hahann sé go mórlam ag an am. Maria. Islam is cuimhin a bhí sé imiche. Bhí bór dearg an in é bhí ró lehan agus chonig mé cean glas a bhí ró chvéil. Chloe. Is mór an trua. Go raibh an cean bán imiche. Bhí mo húil ar. Cén dochar. Maria. Fan go gleisi tú faoi agus leanann siad ortha an sin ag cant. Well, tá mé taca go dtí an jera, tá mé ceapa. Bhain mé an tatna bhas chun an íorní rá. Agus náidín go dearmad, ní ecann siad mé ró vinnic ar na físeán. Ach, dólam sibh an seanachal. Is maithan rud é ar bhealaí mar
An rud is anmh is ionach, agus fág mi sibh leis an seanachil sin, an rud is anmh is ionach. Agus ar éos, táhar múnseoirí héin agah, agus déanann sibh an Gaeilge chuile lá sa siomrang agus banan sibh taitna bha sin thoma. Well, buíochas as a bheith lom arís agus feici mé sibh go léir sa chlós amárach. Gan airí libh, slán.